A fi sy'n dysgu yn y Rhondda am 5 mlynedd. Ac yn byw yn Ynys y Bwl, ac yna byw ym Mhontypridd. A felly dyna pam mae'r Eisteddfod yn bwysig i fi, achos bod fi sy'n byw yn Mhontypridd. Dwi byth yn gweithio ar un darlun ar y tro, ganddo i sawl darlun ar y gweill. So fi'n gallu neidio un i'r llall. Dwi'n disgrifio fy hun fel tirlunydd, landscape artist, ond nid tirlunydd gwrthrychol, objective. Acrylics yw'r rhain. Dwi'n defnyddio acrylics neu olew yn dibynnu ar yr hwyl, ydy gwir. 2 gyfrwng hollol wahanol i'w gilydd. Well gen i acrylics mewn ffordd, achos mae acrylics yn tueddu i sychu'n gyflym. Tra bod olew, yna ganddo i ddarlun olew ar y gweill fan hyn, a mae rhaid i aros i hwnna i sychu cyn byddai gallu gosod unrhyw heinau lawr na fe'n hwyrach. Felly ar hyn o bryd, dwi'n gallu cario ymlaen gyda'r acrylic oherwydd mewn hanner awr bydd hwn wedi sychu. Dwi'n hoff iawn o greu narratif, stori o ryw fath. Dwi eisiau dweud stori am y lle dwi'n lluniadu neu peintio. A mae'r stori'n eitha syml fel arfer, jyst gweithio ti ble mae'r bobl yn byw ac yn y blaen a beth yn nhw'n wneud. Yn y rhai trefol hyn fod hyn, y rhai eitha urban, dwi'n hoff iawn o rygbi. Mae gan ddiddordeb mewn rygbi lleol, a'r ceir rygbi lleol. Ac un o'r peintiadau sydd ganddo yn yr Eisteddfod yw Heol Sardis, The House of Pain. A mae'n un o'r meysydd dwi'n hoff iawn o fynd yno i weld gêm a bryd i'w gilydd. A mae'r peintiad sydd ganddo yn yr Eisteddfod yn dangos Heol Sardis yn y nos. A pan oeddwn ni'n byw yn y Graig Wen ym Mhontypridd, byddwn ni'n mynd i weld gêm ar nos Fercher fel arfer, a cerdded lawr y tyle o'r Graig Wen, lawr tuag at Sardis Road, a bydde ti'n gweld y cae felly wedi o leo lan fel rhyw fath o stadiwm, fel rhyw fath o theatr. Rufeinig, golau, a ti'n gweld bobl yn mynd yno, dilyn llwybrau o'r lle ac ar fan, ac oedd yna rhyw naws arbennig yn mynd i Heol Sardis ar nos Fercher. Ac oedd ti'n sefyll ac yn mynd i'r un lle pob wythnos fel arfer, a bydde ti'n gweld yr un bobl yn yr un man bob tro. A mae'r arferiad yna'n parhau. Os fyddai'n mynd i weld gêm tymor nesaf, fi'n gwybod le ddau'n sefyll, a mae ganddo i syniad reit dda pwy fydd yn sefyll yno. Mae hwn yn dod yn ara bach, yn eitha hapus mor belled, ond falle fydda'n newid yn feddwl fi'n fori, gen i weld.